איז געשטאנען די משנה ועוד אמר רב מתיא, האט רב מתיא בן חרש געזאגט, א מענטש וואס איז חושש בגרונו, ער האט מורא אז ער האט די סארט מחלה וואס ס'הייבט אן ביי די ציין, ס'גייט אים אראפ און אראפ ביז ס'קומט אריין צו די בני מעיים, ס'עסט אלעס אויף, א גאר א שווערע מחלה, איז זאל ער וויסן קען מען אים געבן סם, מען קען אים געבן די רפואות וואס ער דארף האבן, און נישט נאר דאס מען קען עס צוגרייטן אויף שבת, וואס מען דארף נאר טון קען מען אלעס טון, ווייל עס איז א ספק פיקוח נפש, און פאר דעם די ספק פיקוח נפש קענסטו טון אלעס וואס מען דארף נאר טון אים צו גיין ראטעווען. דערציילט די גמרא, רבי יוחנן חש בצפדינא, רבי יוחנן האט געליטן ער האט מורא געהאט פון די מחלה, דאס הייסט עס זעט זיך אז עפעס איז געשען צו אים, האט ער מורא געהאט אז דאס איז עס, איז אזל גבה דההיא מטרוניתא, איז געגאנגען צו די noble פרוי וואס זי האט געוואוסט ווי דאס אויסצוהיילן. עבדה ליה מילתא האט זי געמאכט עפעס א mixture פאר אים, עפעס א medication פאר אים, זי האט עס אים געגעבן חומשא אויף דאנערשטאג, און מעלי שבתא אום פרייטאג. אמר לה, זאגט רבי יוחנן צו דער פרוי, בשבת מאי, מארגן אויף שבת וואס זאל איך טון? איך וועל נישט קענען קומען צו דיך, איך דארף לערנען מיט מיינע תלמידים, אלע קומען צו מיך אויף שבת, שבת קען איך נישט קומען צו דיר. איז איך בעט דיך, געב מיר די prescription, געב מיך די mixture, און לאז מיך עס אליינס מאכן. אמרה ליה האט זי געזאגט ניין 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 עס פעלט נישט אויס, לא צריכת, ביסט שוין אויסגעהיילט, איך האב דיר געגעבן דאנערשטאג, איך האב דיר געגעבן פרייטאג, דאס איז גענוג, דארפסט נישט האבן. האט ער אבער געזאגט ניין, אי מצטרכינא מאי, וואס זאל איך יא טון, איך דארף עס יא האבן, וואס וועט דעמאלס זיין, איך קען נישט קומען, so איך בעט דיך געב מיר די recipe, זאג מיר פונקטליך וואס דו טוסט, און אזוי וועל איך עס קענען אליינס טון. אמרה ליה האט זי געזאגט צו אים, איך בין מסכים, אבער אישתבע לי דלא מגלית, מאך מיר א שבועה דו גייסט פאר קיינעם נישט מגלה זיין. זעט זיך אויס דאס איז געווען איר pride, דאס איז געווען דער וועג פון איר פרנסה, דאס איז געווען עפעס א unique זאך וואס זי האט געקענט, האט זי געזאגט ווייסטו וואס, דו ביסט רבי יוחנן, איך פארשטיי דו קענסט נישט קומען, מאך מיר א שבועה דו גייסט נישט ווייטער געבן, וועל איך דיר פונקטליך זאגן. אישתבע לה האט ער געמאכט א שבועה פאר זי, לאלקא דישראל לא מגלינא. איז אויף דעם וואס איז געשען, האט זי געגעבן די recipe, האט ער אים פונקטליך געזאגט וואס מען דארף דא טון, און ער גייט אהיים. יעצט למעשה למחר נפק דרשה בפירקא, קומט מארגן שבת, ער זיצט מיט זיינע תלמידים, און בשעת ער געבט דארט זיין דרשה, זאגט ער יעדעם פונקטליך וואס מען דארף צו טון, וואס מען דארף אויסמישן, ווי אזוי מען דארף מאכן די גאנצע רפואה וואס ער האט באקומען דא פון דער פרוי. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא? והא אישתבע לה? ער האט דאך געמאכט א שבועה צו זי, ער האט דאך צוגעזאגט לאלקא שמיא, איך גיי נישט מגלה זיין וואס דו האסט מיר דא צוגעזאגט, וואס דו האסט מיר דא געזאגט, ווי קען זיין ער גייט דא מגלה זיין זיין שבועה? אויף דעם פרעגט די גמרא והא אישתבע לה? האט דאך געמאכט א שבועה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא יא, אז ביסט מדייק די שבועה עס צו זען, לאלקא דישראל לא מגלינא, הא לעמו ישראל מגלינא. די לשון וואס ער האט געזאגט איז נישט באלקא אין די נאמען פונעם אייבערשטן, נאר לאלקא צום אייבערשטן, צו אים וועל איך נישט זאגן, אבער לעמו ישראל אוודאי וועל איך יא זאגן. נאר פרעגט די גמרא והאיכא חילול השם, ס'איז זייער פיין, okay האט ער זי אויסגעשפילט, אבער למעשה פאר זי, די פרוי האט עס אנגעקוקט, כאילו ער האט דא געמאכט א געהעריגע שבועה, און זי זעט ווי א איד, ווי רבי יוחנן, ער מאכט א שבועה, האלט נישט זיין שבועה, אויב אזוי קומט דאך אויס א מורא'דיגע חילול השם פון דעם. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, דמגלה לה מעיקרא, גלייך נאכדעם וואס זי האט אים געזאגט די recipe, האט ער זי שוין גלייך געזאגט, דו ווייסט די שבועה וואס איך האב דא געמאכט, דו האסט נישט מדייק געווען מיינע ווערטער, דאס איז נישט געווען קיין שבועה איך וועל נישט פאר קיינעם זאגן, דאס איז געווען א שבועה אז פארן אייבערשטן וועל איך נישט זאגן, אבער פאר כלל עמו ישראל אוודאי וועל איך עס יא זאגן, דאס הייסט זי האט שוין געוואוסט אז די שבועה דאס בינדט אים צו גארנישט. יעצט דער ירושלמי ברענגט א מחלוקת האמוראים, וואס איז למעשה געשען מיט די פרוי? איינער זאגט זי האט זיך געהארגעט, זי האט אלעס פארלוירן, דאס איז געווען איר unique זאך, דורך דעם האט זי געמאכט איר פרנסה, דאס האט זי געמאכט ווער זי איז, און זי האט פארלוירן דאס, יעדער ווייסט שוין די recipe, האט זי זיך געהארגעט. און די אנדערע זאגן ניין, פארקערט זי האט זיך מגייר געווען, זי האט געזען די הייליגע רבי יוחנן, אז ער האט געהאט אזא אין די האנט אזא זאך, א זאך וואס קיינער ווייסט נישט, יעדער דארף עס האבן, וואלט עס קענען פארקויפן פאר געלט, וואלט עפעס געקענט מאכן דערמיט, און גארנישט, ער שטייט אויף ביי א דרשה און איז מגלה פאר גאנץ כלל ישראל, יעדער איינער זאל וויסן, יעדער וואס ליידט פון דעם, דא האסטו די רפואה, דא ווייסטו וואס דו דארפסט מאכן. האט ער געזען ווי ערנסט ער מיינט עס, האט ער געזען וואס כלל ישראל איז געמאכט פון, זיי מיינען נישט די געלט, זיי מיינען נישט די כבוד, זיי מיינען גארנישט, זיי מיינען פשוט העלפן א צווייטן איד. האט זי געזאגט איך וויל ווערן אזא חלק פון זיי, איך וויל ווערן א חלק פון כלל ישראל, האט זי זיך מגייר געווען דורך די מעשה וואס זי האט געהאט דא מיט רבי יוחנן. פרעגט די גמרא מאי עבדה ליה, וואס למעשה האט זי געמאכט פאר אים, די mixture וואס זי האט געמאכט, וואס האט זי געמאכט פאר רבי יוחנן? אמר רב אחא בריה דרב אמי, מי שאור, וואסער וואס איז געליגן אין דעם yeast, שמן זית, און מלח. רבי יימר בר רבי יימר אומר, רבי יימר זאגט, שאור גופיה, נישט געמישטע, נישט וואסער וואס קומט פון yeast, נאר וואס די yeast אליינס האט זי אריינגעלייגט דארטן, שמן זית, און מלח. רב אשי אמר, משכא דגדפא דאווזא, זי האט גענומען די מארך פון עפעס א ביין וואס ליגט אינעווייניג אין די פליגל פון א קאטשקע, דאס האט איר געגעבן פאר רבי יוחנן. אונז האבן דא דריי וועגן פונקטליך וואס איז געווען די רפואה וואס זי האט אים דא געגעבן. אמר אביי, דערציילט אביי, אנא עבדי לקולא ולא אסתייעתאי, איך האב געמאכט די אלע זאכן, איך האב געליטן פון דעם, און ס'האט מיר גארנישט געהאלפן. עד דאמר לי ההוא טייעא, ביז עפעס א סוחר ישמעאלי האט מיך געטראפן און ער האט מיר געזאגט, אייתי קשייתא דזיתא דלא מלי תילתא, ברענג גרעיני זיתים, קערנעלעך פון זיתים וואס זענען נאכנישט רייף געווארן פאר דריי חדשים אדער א שליש, אדער שליש, וקלינהו בנורא, און גיי עס פארברענען אין א פייער, אמרי חדתא אויף א נייע הספד, ואדביק בכוכי דרי, און שפעטער זאלסטו עס גיין איינשמירן, די אפר זאלסטו גיין איינשמירן אויפן ציין דארטן וואו ס'טוט דיר וויי. עבדי הכי, זאגט אביי איך האב טאקע געטון אזוי, ואסתייעא און דעמאלטס בין איך טאקע געווארן געזונט. זאגט די גמרא יעצט ממאי הוי, די מחלה צפרדע פון וואס קומט דאס? די מחלה וואס מ'האט דא אין האלז, שפעטער פארט עס אראפ, ס'עסט אלעס אויף, פון וואס קומט דאס? אויף דעם זאגט די גמרא, מחמימא חמימא דחיטי, אדער קען עס קומען, מ'עסט צו הייסע ברויט, ברויט וואס איז געמאכט געווארן פון חיטן, און מ'עסט עס צו הייס קען קומען די מחלה, אדער משיורי כסא דהרסנא, אדער מ'עסט געפרעגלטע פיש וואס איז איבערגעבליבן צום נעקסטן טאג, אזא סארט זאך וואס מ'קען עסן, דאס קען גורם זיין פאר די מחלה. ומאי סימניה, ווי ווייסט א מענטש צו האט ער די מחלה, וואס איז די סימנים פון די מחלה? אויף דעם זאגט די גמרא כד רמי מידי בכוכיה, ווען ער נעמט עפעס אריין צווישן די ציין, ואתי דמא מבי דרי, און ס'קומט ארויס בלוט פון די שורה פון ציין, דאס הייסט דו לייגסט אריין א זאך פון איין זייט, און פון די גאנצע זאך הייבט אן צו בלוטיגען, דארף מען חושש זיין אז דאס איז די שווערע מחלה. די גמרא גייט נאכמאל איבער, אנדערע זענען עס נישט גורס, זאגט די גמרא רבי יוחנן, כי חש בצפדינא, עבד הכי בשבת, בשבתא, האט געמאכט אזוי אויף שבת, האט גענומען די רפואה פון די מטרוניתא. ואיתסי און איז טאקע געווארן געזונט. פרעגט די גמרא רבי יוחנן היכי עביד הכי, ווי האט ער געקענט טון אזוי, שבת, מעג ער עפעס נעמען א רפואה אויף שבת? און אויף דעם זאגט די גמרא יא, אמר רב נחמן בר יצחק, שאני צפדינא, הואיל ומתחיל בפה וגומר בני מעיים, ס'איז א שווערע מחלה, ס'איז ממש א סכנה, און פאר דעם אוודאי וואס מען דארף נאר טון כדי דאס אויסצוהיילן, קען מען דאס מאכן אויף שבת. אמר ליה רב חייא בר אבא לרבי יוחנן, זאגט רב חייא בר אבא צו רבי יוחנן, כמאן. איך פארשטיי דאס אוודאי דו מעגסט גיין דא מחלל שבת זיין, ס'איז א שווערע מחלה, ס'איז א סכנת נפשות, מען מעג מחלל שבת זיין. נאר כ'וויל נאר וויסן, ווי וועם האסטו גע'פסק'נט אז מען קען דאס טון? און זאגט אים, לכאורה, כמאן ווי וועם האסטו דאס געטון? לכאורה, כר' מתיא בן חרש, דאמר החושש בפיו, מטילין לו סמין בשבת. לכאורה האסטו געטון אזוי ווי ס'איז געשטאנען אין די משנה, ר' מתיא בן חרש זאגט אז א מענטש וואס ליידט פון דעם החושש בפיו, קען איך אים געבן די medication וואס ער דארף האבן, און נישט נאר איך קען אים געבן די medication, איך קען עס אפילו צוגרייטן פאר אים, פארוואס שהוא ספק נפשות. דאס הייסט, דו האסט גע'פסק'נט אזוי ווי טאקע ווי אים, ווי ר' מתיא בן חרש. אמר ליה זאגט אים רבי יוחנן ניין, שאני אומר בזו ולא באחרת. ביסט גערעכט אונז האמער טאקע שיטת רבנן אין די משנה, און שיטת רבנן האט זיך געקריגט רבי מתיא בן חרש, דאס איז אבער נאר געווען ווען די הונט בייסט אים. לאמיר נאכאמאל אנקוקן די משנה. די משנה האמער געהאט צוויי דינים, מי שנשכו שוט כלב שוטה, האמער געהאט א שאלה קען איך אים געבן צו עסן דארטן די לעבער פונעם הונט צו נישט, איז געקומען תנא קמא חכמים זאגן ניין מ'קען עס נישט געבן, דאס איז נישט קיין רפואה. איז געקומען ר' מתיא בן חרש און ער האט געזאגט ניין מען מעג יא געבן. ועוד אמר ר' מתיא בן חרש, נאך א דין, אז החושש בגרונו קען איך אים געבן די medication. איז רבי אבא זאגט צו רבי יוחנן, די פאקט וואס איך זעה דו ביסט געגאנגען צו די מטרוניתא, און איך זעה דו האסט געבעטן די medication פאר שבת אויך אויב ס'וועט דיך וויי מאכן עסטו קענען נעמען די medication אויף שבת, זעה איך דו האסט געהאלטן אז אויף שבת מעג איך נעמען medication פאר דעם פראבלעם. לכאורה ווי וועמען האלטסטו? ווי ר' מתיא בן חרש. אזוי ווי די משנה זאגט אונז טאקע אז ער האט מתיר געווען צו נעמען medication פאר אזא סארט פראבלעם. און אויף דעם זאגט ער אמר ליה זאגט ער אים ניין, שאני אומר בזו ולא באחרת. האט רבי יוחנן געזאגט ניין, חכמים זענען אויכעט מודה צו דעם. ווען קריגן זיך חכמים? דאס איז נאר ביים הונט. איז די לעבער פונעם הונט א רפואה פאר דעם מענטש וואס איז געווארן געביסן? אויף דעם זאגן חכמים ניין. אויפן חלק פון החושש בגרונו זענען זיי אויכעט מסכים, אוודאי דאס איז א שווערע מחלה דו קענסט נעמען וואס דו דארפסט מאכן. און פאר דעם זאגט ער, איך האב נישט גע'פסק'נט ווי ר' מתיא בן חרש, אפילו חכמים זענען אויכעט מודה ביי דעם. שאני אומר בזו דא זענען זיי מסכים, ולא באחרת, ביים הונט זענען זיי נישט מסכים, אבער דא זענען זיי אויכעט מסכים. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט לימא מסייע ליה, לאמיר זען צו איך קען ברענגען טאקע א קלארע ראיה ווי איך זע קלאר אז חכמים זאגן, גיי נעמען עפעס א זאך פאר החושש בגרונו, אוודאי דאס מעגסטו טון. און אויף דעם זאגט ער אזוי, אונז האבן געלערנט א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז אזוי. מי שאחזו ירקון, מאכילין אותו בשר חמור. א מענטש וואס ליידט פון ירקון איז עפעס אזא מחלה מען ווערט אינגאנצן גרין פון דעם, אויף דעם די עצה איז מאכילין אותו בשר חמור. מי שנשכו כלב שוטה, א הונט האט דיך געביסן, מאכילין אותו מחצה הכבד שלו געבט מען אים עפעס פון די לעבער דארטן. און נאך א זאך, והחושש בפיו, מטילין לו סם בשבת, דברי ר' מתיא בן חרש. האבן מיר דא געהאט די דריי זאכן וואס ר' מתיא בן חרש איז זיי אלע מתיר. וחכמים אומרים, חכמים זאגן, באלו אין בהם משום רפואה. באלו, ביי זיי, ניין, דאס הייסט נישט קיין רפואה. אויף דעם האט די גמרא פארשטאנען, וואס מיינט באלו? באלו מיינט ביי זיי. דאס הייסט צו זאגן, עפעס איז יא א רפואה, אבער באלו, ביי די, ניין, דאס האלט ער דאס נישט קיין רפואה. איז אויף דעם וויל די גמרא זאגן, באלו למעוטי מאי, וואס קומט די חכמים זאגן די לשון באלו מיט זיי, אה דאס זענען נישט קיין רפואה ביי איינס איז יא א רפואה, לאו למעוטי סם, וויל ער לכאורה זאגן, זאלסטו וויסן די ערשטע צוויי דאס איז נישט קיין רפואה, אבער סם, יא אוודאי, החושש בגרונו, החושש בפיו דאס איז יא. דאס הייסט, אויב האט דיך אנגעכאפט ירקון, אויב ביסט געווארן געביסן פון א הונט, באלו דאס נישט קיין רפואה זאגן חכמים. אבער וואס בין איך יא מסכים, החושש בפיו. און דארטן אוודאי קענסטו נעמען וועלכע מעדיקעישן דו דארפסט נאר נעמען. און אויב אזוי זעה איך דאך פון דא אז חכמים זענען אויך די וואס זענען מודה אז החושש בגרונו קען איך נעמען מעדיקעישן. דאס איז נישט קיין חידוש פון ר' מתיא בן חרש, דאס איז יעדער איינער מסכים. און פאר דעם וויל רבי יוחנן זאגן, טאקע ווי רבי יוחנן האט געזאגט צו רבי אבא, אז אפילו חכמים זענען מודה, זעסטו פון דא א קלארע ראיה דערצו. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לעולם לא, לעולם למעוטי מקיזין דם לסריכני. לעולם קען איך דיר זאגן די אלע דריי זאכן אוודאי זענען אסור לפי חכמים. נישט פאר חושש בגרונו קענסטו עפעס נישט נעמען, נישט פאר כלב קענסטו עפעס נעמען, נישט פאר ירקון, די אלע זענען נישט קיין רפואה, זאגן חכמים דאס איז גארנישט. באלו, דאס איז נישט קיין רפואה. וואס האלט איז יא א רפואה? זאגט ער, למעוטי מקיזין דם לסריכני, איינער וואס ליידט פון די מחלה אסכרה, און פון דעם ליידט ער, פאר אים איז יא א רפואה צו גיין מקיז דם זיין ארויסנעמען בלוט פון אים, אויף דעם קען עס העלפן. און דאס איז די באלו דארטן איז ער מסכים אבער די אלע דריי דא זענען זיי נישט מסכים און פאר דעם זאג איך דיר לעולם ווען ס'קומט צו נעמען א רפואה פאר חושש בגרונו קען זיין חכמים זאגן ניין דאס איז נישט קיין רפואה. נאך מער ווי דאס הכי נמי מסתברא דתניא אונז האבן געלערנט שלשה דברים אמר רבי ישמעאל ברבי יוסי דריי זאכן האט רבי ישמעאל ברבי יוסי געזאגט ששמע משום רבי מתיא בן חרש וואס ער האט עס געהערט פון רבי מתיא בן חרש וואס זענען די דריי זאכן זאגט ער אזוי מקיזין דם לסריכני בשבת, ערשטנס זאלסטו וויסן, איינער וואס ליידט פון אסכרה קען ער גיין מקיז דם זיין אויף שבת, מי שנשכו כלב שוטה מאכילין אותו מחצר הכבד שלו, והחושש בפיו מטילין לו סם בשבת. וחכמים אומרים, חכמים זאגן, באלו אין הן משום רפואה. וואס מיינט ווייטער באלו? דאס הייסט עפעס איז יא א רפואה, וואס איז נישט באלו ביי זיי? באלו למעוטי מאי, לכאורה לאו אתרתי בתרייתא, די לעצטע צוויי זאגט ער דאס זענען נישט קיין רפואה, איינער וואס די הונט האט אים געביסן דאס איז נישט קיין רפואה, חושש בגרונו דאס איז נישט קיין רפואה, וואס בין איך יא מסכים מקיזין דם? זעסטו דאך קלאר פון דארטן אז חכמים האבן געהאלטן חושש בגרונו דאס איז נישט קיין רפואה. די איינציגסטע זאך וואס ער זאגט ס'איז יא א שטיקל רפואה, וואס איך בין יא מסכים ווייל ער זאגט באלו, ס'הייסט עפעס איז ער יא מסכים, איז פאר מקיזין דם פאר איינער וואס האט די פראבלעם פון אסכרה. ולמעוטי דרישא, און לכאורה די איינציגסטע זאך וואס ער איז מסכים איז נאר פאר די ערשטע פאל אז דאס קען איך טאקע יא נעמען דאס הייסט יא רפואה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לא. בעצם אתרתי קמייתא, לעולם וועל איך דיר זאגן ניין. חכמים ווען זיי זאגן אז באלו זענען נישט גוט אבער איינס איז יא okay, רעדט ער באלו פון די ערשטע צוויי. מקיזין דם דאס נישט קיין רפואה. איינער וואס איז געווארן געביסן פון א הונט דאס נישט קיין רפואה צו געבן די כבד. אויף דעם זאגן זיי באלו. אבער דו ווייסט וואס איז יא? החושש בפיו, דארטן קען איך אים יא געבן א זאך אויף שבת. ולמעוטי דסיפא, די סיפא האלטן זיי באמת יא. און פאר דעם זאגן דאס איז א ראיה אז חכמים האלטן either way זאג איך דיר ניין ווייל איך קען עס אויסדרייען, ווען זיי זאגן באלו וואס רעדן זיי? אדער זאגן זיי באלו מיינט צו זאגן די ערשטע מקיזין דם דעם זענען מיר מסכים אבער באלו די אנדערע צוויי זענען איך נישט מסכים, אדער קען איך זאגן פארקערט ניין די ערשטע צוויי דאס זענען נישט קיין רפואה, די דריטע, די לעצטע, דאס איז יא א רפואה. און פון דעם פון דא ארויסברענגען וואס חכמים האלטן קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. איז נאכאמאל די שאלה דא געווען, רבי אבא קומט צו רבי יוחנן, ער זאגט רבי יוחנן, איך האב געזען דו ביסט געגאנגען צו די מטרוניתא און דו האסט זי געבעטן עפעס א רפואה פאר שבת, דו האסט זי געפרעגט, וואס איז זיין שבת, איך וועל דארפן עפעס האבן, געב מיך עפעס. זע איך אז דו האסט פארשטאנען אז החושש בגרונו מעג איך נעמען עפעס פאר שבת. און אויב אזוי ווי וועם האסטו געהאלטן? האט ער געזאגט לכאורה נאר ווי ר' מתיא בן חרש. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן ניין, אפילו חכמים זענען מסכים אויף אזא סארט זאך. זוכט די גמרא ווייטער יעצט די מקור, ווי זעה איך אז חכמים האבן טאקע מסכים געווען אז החושש בגרונו מעג ער נעמען א רפואה אויף שבת. אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דא ברענגען נאך א ראיה, תא שמע. דתני רבה בר שמואל, עוברה שהריחה מאכילין אותה, ווייטער דריי דינים, א פרוי וואס זי געשמעקט עפעס צו עסן, קען איך זי געבן צו עסן, עד שתשוב נפשה ביז זי דערקוויקט זיך צוריק. ומי שנשכה כלב שוטה מאכילין אותו מחצר הכבוד שלו, והחושש בפיו מטילין לו סם בשבת, דברי רבי אלעזר ברבי יוסי, שאמר משום רבי מתיא בן חרש. וחכמים אומרים, בזו ולא באחרת, בזו בין איך מסכים, אבער לא באחרת, ביי די אנדערע בין איך נישט מסכים. און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר דא פארשטיין, וואס זאגט איך בין יא מסכים און וואס זאגט איך בין נישט מסכים, בזו אהייא, אויף וואס גייט דער זו? אילימא אעוברה, אויב ווילסטו זאגן אז רבי יוסי אז חכמים זאגן, בזו זענען מיר מסכים, אז וואס אז עוברה שהריחה, מעג איך זי געבן צו עסן אויף יום כיפור. אויף דעם זאגט די גמרא, דארף איך האבן עפעס חכמים זאלן זאגן אויף דעם בין איך מסכים? פשיטא, עוברה מי איכא למאן דאמר דלא, יעדער איינער איז מסכים ביי עוברה אז זי זאגט איך מוז עפעס עסן געב איך זי צו עסן, ס'איז סכנת נפשות, דארף איך נישט האבן חכמים זאגן, חכמים אומרים, בזו ולא באחרת. וואס בזו וועסט מיר זאגן פשוט א עוברה? דאס קען נישט זיין, דאס איז נישט קיין חידוש, דאס איז פשוט, יעדער איינער איז מסכים אז א עוברה מעג עסן אויב זי פילט זי דארף עפעס עסן. אלא לאו אסם, נאר מוז דאך זיין מ'רעדט דא פון די סם און אויף דעם זאגן חכמים אומרים בזו דא בין איך מסכים ולא באחרת, וואס מיינט די לא באחרת? אויפן הונט, ווי מ'זעט שוין די משנה, ווייל די משנה האט דאך געזאגט דאך טאקע ביי די הונט דאס הייסט נישט קיין רפואה, איז די איינציגסטע זאך וואס ס'קען מיינען איז אדער די פרוי וואס איז טראגעדיג און זי זאגט איך דארף עפעס עסן, אבער דאס איז פשוט, אויפן הונט קען עס נישט גיין ווייל כ'זע דאך קלאר אין די משנה אז ער האט זיך שוין געקריגט אויפן הונט, און איך זעה דאך קלאר ווי חכמים זאגן דארטן, מי שנשכה כלב אין מאכילין אותו מחצר הכבוד שלו, אויב אזוי ווען ער זאגט בזו בין איך יא מסכים, מוז דאך זיין דאס רעדט זיך פון א חושש בפיו, אז דאס הייסט טאקע רפואה, זאגט רבי יוחנן זעסטו פון דארטן אז חכמים האבן מסכים געווען, שמע מינה, זעה איך טאקע פון דארטן אז א חושש בגרונו, אוודאי דאס איז א געהעריגע רפואה, און אפילו חכמים זענען מסכים אז מען מעג איינעם צו געבן עפעס אויף שבת, און פאר דעם זאגט רבי יוחנן, ווען איך האב געבעטן פאר א רפואה פאר שבת, איז נישט ווייל איך האב געהאלטן ווי ר' מתיא בן חרש, פשוט ווייל איך האב געהאלטן לכולי עלמא אפילו חכמים זענען מסכים, פאר אזא מחלה מעג מען עפעס נעמען אויף שבת. רב אשי אמר רב אשי זאגט, מתניתין נמי דייקא, איך קען עס אויך מדייק זיין קלאר פון די משנה, ווייל די משנה זאגט אונז, ועוד אמר ר' מתיא בן חרש, החושש בפיו, מבטילין לו סם בשבת, ולא פליגי רבנן עליה. אז מען קוקט אריין אין די משנה, זעט מען דארטן די דין, און איך זע דארטן ווי ר' מתיא בן חרש זאגט זיין דין, און קיינער קריגט זיך נישט אויף דעם. אויפן ערשטן פאל פונעם כלב קריגן זיך חכמים יא. און פאר דעם זאגט רב אשי, ואם איתא דפלגינן דפליגי רבנן עליה, אויב ווילסטו מיר זאגן אז חכמים זענען נישט מסכים אז ביי א חושש בגרונו קען איך אים געבן א מעדיקעישן און זיי קריגן זיך אויף דעם אויכעט, נישט נאר אויפן הונט קריגן זיי זיך, נאר אויף דעם קריגן זיי זיך אויכעט, לאו אינהו, וליתנינהו, וליפלגו רבנן בסיפא. וואלט דאך משנה געדארפט שטיין אזוי, מי שנשכו כלב, זאגט ר' מתיא בן חרש, געבן די לעבער. נאך א פאל, איינער וואס איז חושש בגרונו, זאגט ר' מתיא בן חרש, געבן מעדיקעישן. און יעצט קומט חכמים זאגן ניין, מיר האלטן אז נישט. די פאקט אבער די משנה איז אינגאנצן אויסגעדרייט, נאר די משנה זאגט, מי שנשכו כלב שוטה זאגן חכמים ניין קענסטו גארנישט געבן, ר' מתיא בן חרש זאגט דו קענסט יא געבן, ועוד אמר ר' מתיא בן חרש, און קיינער קריגט זיך נישט אויפן נעקסטן דין פון החושש בגרונו, זעה איך פון דעם וואס חכמים טאקע מודה געווען אז זיי האלטן אויכעט אז דאס איז א ערנסטע מחלה און דו דארפסט אים עפעס געבן, געבן די מעדיקעישן אויף שבת, און קענסט אפילו צוגרייטן אויף שבת, דאס איז נישט נאר ר' מתיא בן חרש, נאר אפילו חכמים זענען אויך מודה דערצו, און פון דעם זאגט רבי יוחנן, ווען איך האב געבעטן פאר די מעדיקעישן, איז נישט ווייל איך האב געהאלטן ר' מתיא בן חרש, נאר לכולי עלמא אפילו לפי חכמים, זיי האלטן אויכעט אז מען מעג עפעס געבן פאר אזא סארט מחלה.